É modi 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 di preta na casa minis novidadi se ba heroi se ba heroi sima nhos odja nsa ta dexa nhos video pa nhos odja antis di mas inscreve na canal di preta ativa sininho pa sta sempre a par di tudo novidadi ki nta poi na kel canal li share partilha alright sima nsa fla nhos li se ba heroi di momento ba kadia pa salva si proprios amigos kela ki é grandi homi big woman ta ntende. Grandi omi ba kadia pa salva si amigus pamodi ka tinha dinheru di sai tive ki ba kadia pa ba prezu pa podi paga pa si amigus sai se ba eroi di momentu nta dexa un parti di vi pa nhos obi se ba e un eroi di momentu ta ntende se ba gosi ke ta manda omi entra kadia so podi salva si amigu e sima kes series di netflix ator di momentu bon pa filmi e se ba ok. Siga el preta. Yo, ami N ka prendedu no Ami nha nomi é Seba Scofield Ami N oia munti kriolu ta prendedu N bai N kore frenti pulisia e prenden Komu N oia munti kriolu ta prendedu N oia ma rapas ka tinha dinheru paga pa e sai di kadia Nton N ba kadia ma N ntrega kabesa pa N pode paga rapas konta pa e sai di kadia. Abo munti algen ki ba kadia mi ki paga pa rapaz sai bu sa ntende mi ki é Sebas Scofield prison break mi ngi ntrega kabesa nba kadia so pa npode salva rapaz bu sa ntende ami nka ta prendedu no mi ka ben li ami nbai npaga rapaz sai 9 e meia tudu omi sai sino rapaz ka ta sai ué dinheru lebi mi ki é riku ngi ntrega kabesa nsalva tudu algen Sebas Scofield. Obrigado pa kel video li, dexa kel like, partilha, di preta, mundu sabi. Riba des.